endithe xa ndikhangela eli lizwi layiphazamisa ingqondo yam, ngoba yindaba yelizwi likaThixo into yokokuba lihlalahlale liyiphazamise ingqondo yomshumayeli. Into apha zintathu izinto endithe xa ndifunda le nto ndafunda zona, kodwa ngenxa yexesha masithathe ndibeke. uLuka apha usinikeza okokuqala ipicture kaYesu emiswe phambi kukaPilato. Ndicela le ndlela endibeka ngayo siba akemanga phambi kukaPilato, kodwa umisi phambi kukaPilato. Yiloo nto leyo efike yandiphazamisa, yaphazamisa ingqondo yam. Endithe ndihleli ndikhangela le nto kaGqirha kuba wohluka uLuka okanye ufana uLuka noMateyu noJohane ngento yokokuba xa bebhala bayacoselela, kodwa yena uMarko xa ebhala into uyikha phezulu. Kodwa into endithe xa ndifika apha yandiphazamisa yinto yokokuba xa uYesu emiswe phambi kukaPilato ukhangeleka njengomntu ophasive, umntu ophasive, umntu ongena mikhutho. Rhamenta kokuthethandaza kuba mhlawumbi ibindim benizawusithethelela, kodwa yena simfumana zulile uYesu apha kwesi sahluko. Kuthiwa ngoku ebuza umbuzo athi nawo understand ile ambethisayo mwana apha uYesu akana migudu yakukatisa ubu-innocent bakho. Ndoqala ke lelo endithe xa ndifika khona ifumana rhamenta kokuthethandazayo, kodwa into ebangela intoba endithe ndayifumana xa ndiphikotha le nto yokuzola kukaYesu. Uthe xa esengetsemane uthi uqhemela pha ethandaza watheske umbilo wakhe wangathi ngamathonzekazi. Uthi phaya uba kuyokwenzeka mayibhithe kumlendele kungabi kukuthanda kwam ibe kwakho. Ithetha ukuthi exesha he was giving God a complete control. Noba wenzeka ntoni kodwa xa kuvuma uThixo kulungile. Ndoqala ke leyo endiyifunda apho rhamenta kokwethu yandikhumbuza nanamhla athi uDavide mandingaweli esandleni somntu kodwa mandiwele esandleni sakho, ngoba sinencili isandla sikaThixo. Rhamenta kokuthethandazayo bana simfumana apho Yesu ephasini. Rhamenta kokuthethandazayo akanamigudu, akaluloli intoba aviwe okanye anganyatheske akholele, kodwa umena njengokuthi nawutsho. Rhamenta kokwethu kusenzeka apha isiprofeto sikamprofethi uIsaya. Rhamenta kokwethu xa esithi uIsaya wathandaniswa wasithoba njengemfana esiyokhelweni nanjengegusha esisithenge phambi kwabaphemayo akawuvula umlomo wakhe. Rhamenta kokuthethandazayo kusaseka loo nto. Rhamenta kokwethu bantwana bakhe abathanda uThixo, kodwa into endiyifundayo ukuthula kwakhe invites the Holy Spirit. Rhamenta kokuthethandazayo ukuzula oko kwakhe kumema umoya oyingcwele to intervene.
uThixo ngoba uthi umkileke ngamandla kwethu umoya ngcwele uyasithethelela phambi kobuso bukaThixo izinqino esilungileyo ngamandla kwethu badona bahle abathanda uThixo mzomuhle ongenofisana athi umkileke asinikwanga umoya wokugwala kodwa sanikwa umoya wokugwala ngamandla kwethu so xa esifika umema umoya oyingcwele twindabi ngamandla kwethu ethandazana into endiyifunda apho xa ndizokwehla into endiyifunda apho ndifunda intoba xa kuqhuma ibhobhile ngamandla kwethu xa kupatyala izinto ngamandla kwethu ethandazayo xa kusunyakala nasekhayeni izinto zikahlangana ngamandla kwethu into endiyifundayo yinto ethi ziphoseni izinto zenu ziphoseni izixakataka zenu ziphoseni inkathazo zenu esandleni sikaThixo ngamandla kwethu bantwana bahle abathanda uThixo athi uDavide athi azamazama lafanana ilizwi lakhe sasa azabikho zonke ngoba God is in control zonke izinto zizolela isandla sikaThixo athi uthathayo ubani nalo olulanyula nalulwane ngamandla kwethu ethandazayo bantwana bahle abathanda uThixo mandimcele ke Rhabete nimthembe uThixo ngamandla kwethu intoba ngentoba ndinicela intoba nimthembe uThixo kungenxa yentoba uthi umprofethi uIsaya namadodana angatshaba adinwe kodwa bathembela kuYehova bayahlazeka emandleni ngamandla kwethu athi umkeleki ithembise nalo liqinile lingena liyangaphaya kwekhuselo apho umanduleli wethu wangena khona ngokohlobo lukaMelkisedeki ummingeleli wasephakathini xa ndiyekayo ke lo mntu ekuthethwa ngaye apha uYesu unyana kaThixo ongunaphakade andifumani tyala kulo muntu ngamandla kwethu athi umculi walapha xa ethetha ngaye athi uYesu ugamalelo lo ophilisa umphefumlo ongqalaziweyo olithakha kwaneliwa elikhuselayo elanyangisa ngobutyebi obungapheliyo oxhasa olambileyo kwalo Thixo